Lakhipuronline puthokchaba April gi tang ama leibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruiba Pao Sepak Takraw World Cup ta saruk yarubi Priya amadi coach Bidumuki bu taram nokre. Manipuri Sahitya Parisar Assam na kumsi chahi ki tongan bahiram singda pigadaba mana phanglaba singi ming lautokre. Kendra Sarkar ki employee singi oiba Unified Pension Scheme UPS ngasidagi chanaba horagani. Manipuri Guest House konjang lekai da parisat ki mikhal ga mari lainaba mifam pangthokre amasung Myanmar da thokiba UR aduda sibami ki masing lising ani henkre. Haujik mapung oiba pau tabirase. Bihar na jumbo oiduna handak ta pangthokiba Sepak Takraw World Cup lising ani ka kunmanga da saruk yakibi All Cachar Sepak Takraw Association ki tomthin oina ngalibi sanaroi ayekpam Priya amadi international coach Thangjam Ongbi Bidumuki anibu silchar railway station da oklaba matung konjang laikai Kolalaima Sports Complex da ngarang harau tayamba phongdokpagi mifam ama phamkhre. Hairiba mifam aduda RDC ki president oinam biramani Women Action Committee for Village Protection ki president Konthaujam Sunita All Cachar Sepak Takraw Association ki president amadi secretary mathangsina RK Sanahal Singha amasung L Ranjan Singha loinana advisor Raskishore Singh amasung atai miyoi Cameron thormadu saruk yakhi. World Championship aduda A Priya Devina India gi oina silver medal ama aduga bronze medal ani laurakhi. President RK Sanahal Singhana thakatwai phongtoklaba matungda mifam adu loisinki panba yai ayekpam Priya Cachar Lakhipur khunodagi ayekpam Manikanta amadi ayekpam Ongbi Patma gi machanupini aduga international nupi gi Sepak Takraw coach oiribi Thangjam Ongbi Bidumuki Hailakandi gi qualifier dagi Thangjam Monindro gi loinabini mayam bukhurumjari ahanba maktada akhoi assam gi oina participate tawjaruba asida aigi mingna Bidumuki coach oina participate tawjarubani aduga akhoi A Priya ayekpam Priya Devi mahangna player do oina participate tawjarubani aduga ngasi gi khwaidagi nungaiba numit ngasi Priya na medal laurakpa akhoi India gi oina silver medal ama na bronze ani asisiga akhoi aksta All Cachar Sepak Takraw Association asina jumbu oiraga akoibo haraute yamna opirakpa ai Cachar district tagi haujarakpani player oina jaujarakpani national level da sam medal kayama lauraba matungda Hailakandi district ta yum palaba matungda coach oina sasabani adubo India gi oina saluba matamsida akoigi Cachar district tagi oina Priyana saruk jarubasi yakhaidagi nungaiba phongdokchari aduga akoina ngasi Kolalaima hariba asigi ground maktada isamaksu sanajarakpani aduga A Priya sisu ngasi sanajadana asidagi mangkaba ngamjarakpani akoina sanajarakpa matamda awaba kayama thengnajarai nungaiba kayama su thengnajarai ahanbada akoi quite event na sanajarai ahanba sanaraba matungda akoina quarter final se Iran ga sanarakpada akoina lehobani aduga akoigi regu event da akoina sanajarakpasi Vietnam ga sanajai Vietnam ga quarter semi final da akoi Vietnam dagi point ani khaktang da leijahobani aduga akoigi double event da silver medal phangna akoina lakchari basi Myanmar ga sanaraga akoi kajadana lakchabani Thailand ga sanabadi akoi Thailand di akoi di world gi champion nina khatang akoi kaihani akoina khara participate tawba matamda akoina Thailand haibase hek tabaga akoi angang singchina khatang ni painabam khak haidi world gi champion oiba kainoga tabani naina ko khatang aduga moigi performance phudokna sanaramagadi akoi su khatang tabagi leijabani adubu ma isorna akoi gi kaihani second faudi phangan birame asigi nungaijai masi Manipuri Sahitya Parisar Assam na kumsi chahi ki oina tongan ba hiram singda pigadaba mana phanglaba singi ming lauthokre mana phanglagadaba miyoi sing adudi Sahitya Bhushan Assam Mani Singha Hailakandi Lairelakpam Gauba Singha Hojai Thokchom Bishwanath Singirbon Sahitya Sebakta Usam Kunjabihari Singha Hojai Kaisam Bitapati Chandrapur Kaisam Hemchandra Guwahati Oza Athoirenda Riyasuddin Chaudhary Sapor Moina Lakhipur Mutum Singhajit Mongolpur Sunai
Ningomba Madon Mohon Chandam Lekai Sonai Khaidem Noni Singa Ramnagor Tuko Silchar Baidya Bhushanda Haisnam Nongyai Sribar Lakhipur Thingom Brajan Kumar Hailakandi Konthauzam Naratnam Singa Hojai Nat Bhushanda Brahmachari Mayum Babaton Sarma Joragul Sonai Nirat Kumar Singa Hailakandi Laurembam Ibungo Macha Singa Thangzam Lekai Sonai Katha Bhushanda Usam Chauba Singa Singirbon Lakhipur Samaj Sebakta Ingudam Ongbi Sanathoi Devi Joypur Lakhipur Laisram Babaton Sinha Chanpur Sonai Kangabam Gauramani Sinha Udharbon Jyotish Ratna da Soibam Thabal Sinha Panchali Hojai Lifetime Achievement Award da Okram Churamani Boljor Silchar Monohar Mayum Surya Kumar Sharma Udharbon Sangit Bhushan Bhokel da Maisnam Kulachandra Sinha Singirbon Khundrapam Chandrakala Sinha Udharbon Sangit Ratna da Aramam Chandramohan Wapukpi Kasar Gabesana Bhushan da Chongtham Gaura Singha Ranipur Kasar Chitrakala Bhushan da Khaidem Sajau Singha Ramnagor Silchar Kala Bhushan Thangta da Dr. Huidrom Prem Kumar Imphal Muiring Zamongbi Hemabati Literary Gold Medal Naurem Rajan Silchar Laima Literary Gold Medal Maisnam Bhagat Guwahati Thingom Dhambi Memorial Case Award Translation da Pukramam Kamini Singha Hojai Amadi Laren Lakpam Bajanti Devi Hojai Sahitya Ratna Professor Topodir Bhattacharya former Vice Chancellor Assam University Silchar Hairiba Mana Singasi Lagliba April Thagi Mari Dagi Taruk Pauba Numit Humni Chumna Kasar Lakhipur Ki Binakandi Part 2 da Laiba South Barak Rural Development Complex da Pangthokodoriba Manipuri Sahitya Parisar Assam gi Humpunithoi Suba Chahi gi Mipam gi Nini Chanba April ki Tang Manga Talantok Lakani Haina परिषद की जनरल सेक्रेटरी प्रोफेसर खुमुजम धीरेन की जेरोलमद फोंदोरकली केंद्र सरकार की एम्प्लॉई सिंह की ओइबा यूनिफाइड पेंशन स्कीम यूपीएस ngasi चनबा हौरगनी केंद्र सरकार ना नेशनल पेंशन स्कीम एनपीएस की मखादा लौखलप थौरांग अमा ओइना स्कीम असी हौदोखिबनी पेंशन फंड रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी पीएफआरडीए ना स्कीम असिगी पीरिबा नियम असिगी मतुंगिना सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई सिंबो कांगलुप अहुम थोकना खाइदोकले अहानबा कांगलुपता एनपीएस की मखादा लैबा अमसुंग चाही असिगी अप्रैल की तांग अमा फावदा थबक तौरिबा सिंग अनिसुबा कांगलुपता हंदक चाही की अप्रैल अमदा नत्रगा मसिगी मतुंगदा सेंट्रल गवर्नमेंट की थबकता चंगलकपा मियोय सिंग अदुगा अहुम सुबदना केंद्र सरकार की एम्प्लॉई ओइना थबक पुरकलगा मार्च की तांग 19 फावबा की मनुंगदा थबकतगी पथाकिबा एम्प्लॉई सिंग ओइगनी केंद्र सरकार की एम्प्लॉई लाख 19 रोमदा स्कीम असिना कानबा फंगलगनी हाइना पावसिना मखातारे खंगनजबा मा चाही खुदिंगी पांगथोक्तुना लाखपगुम मतिक मकुन लेरबा लखीपुर खुमनगी इबुतौ थौनांगी लाइथोंग हांगबगी थौरम चलिबा अप्रैल था सिगी तांग 18 थांगजनमिकी अयुकी पुंग 3 तगी नुंगतिलगी पुंग 5 मखाई फावबा नोंगमगी ओइना इरात थौनिजबगी थौरम पांगथोक्लगनी हाइरिबा थौरम असिदा ख्वाइ मियामना लाखपिदुना थौनिजबा असिदा सरुक याबिउ हाइना इबुतौ थौनांग थौगुन लुक्की माइगेदगी नोलुंग निंगसिंगलदे हौखिबा मार्च की तांग 19 मणिपुरी गेस्ट हाउस कोंजंग लकाइदा फमखिबा मणिपुरी साहित्य परिषद असम की इलेक्शन कमिटी की मिफमदा वाइस प्रेसिडेंट जनरल सेक्रेटरी अमसुंग सेक्रेटरी सिंगी पिसलखिबा मिरेपचे सिंह लौथोखिदबना वाइस प्रेसिडेंट फमगिदमक कसार अमसुंग लखीपुर जोन दगी हौरंगबम राजमनी जेनरल कुंजलाल अमसुंग वांगजम ब्रजबासी लोइनना कार्बी आंगलोंग अमसुंग दिमा साउ जोन दगी थोकचोम अनिल अमसुंग नोंथोमबम विनोद बिहारी मखोय मंगागी मनुंगदा मिखल थेंगनरगनी अदुगा हाइलाकांदी अमसुंग करीमगंज डिस्ट्रिक्ट जोन दगी मिरेपचे पिसलखिबा सपोन सिंहा अमसुंग कार्बी आंगलोंग होजाय अमसुंग दिमा साउ जोन दगी खेमा मयुम दिलीपो लंबा याउदबा वाइस प्रेसिडेंट की मिरेप ओइना इलेक्शन कमिटीना अयाबा पिखरे जनरल सेक्रेटरी फमगिदमक मिरेप से पिसलखिबा डॉक्टर मैस्नाम निंगहाइबा अमसुंग सेक्रेटरी मरी की मिरेप से पिसलखिबा डॉक्टर पोसमबम राजबिहारी के रविंद्र सिंहा मोइरांगथेम हिरेन कुमार अमसुंग फमदोम मणिबाबू बुसु लंबा याउदबा मिरेप ओइना अयाबा पिखरे इलेक्शन कमिटी की रिटर्निंग ऑफिसर कांगबम शांति कुमार गिलमसिंग मखादा फमखिबा मिफम अदुदा असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर डॉक्टर जेंखोम राजबिहारी लोइनना लाइसरम नंद कुमार इंगुदम नीलबीर अमसुंग सवाइजम गौरबाबू सरुक जाखी
Manipur gi saknairaba critic scholar amadi aiba Professor Nongmaithem Tombina laikidabagi awapa phongdokpagi mifam ama Tripura gi Dharmanagar da su pangtokre Mars ki tang kuntra North Tripura district ki Dharmanagar Manipuri Rajbari Mantopta Manipuri Sahitya Parishad Dharmanagar branch na sindana pangtokkiba mifam aduda Parishad ki president Ahibam Buddhachandrana tharum mapoiki thauramda laikidraba Professor N Tombigi photo da laikatuna minute ani tumina leptuna ikai khumnajaki thauramda Parishad ki secretary Ahibam Robindra Kumar Assistant Secretary H. Karmajit Advisor Gurumayim Surodhani Sharma Sija Renuka Tulsi Sharma P. Kanchanmala amasung Sija Purnimana Laikidraba N Tombi ki maramda wafam kaya phungtokhi panbajai Professor Nongmaithem Tombi haukiba Mars ki tang 12 da laikidabani Lakliba April ki tang 13 amasung 13 Baskandi Junior College Korokandida apun bakungang mapan sakholu Baskandina koliba palarbondagi patri phawbagi mitai gi kungang mapan asigi oiba nupa macha amadi nupi macha singi sana khonabagi thorum pangthoklagani long race 100 meter race high jump long jump volleyball amadi 5A side futsal gi oiba masana sing da pangthokadaba sanabagi thorum asida yawbining ba sanaroi singna masagi ming leifam amadi yawgadaba discipline gi aiba cherol general secretary Maisnam Jitendra Jahulakna bahairi wafam asi haukiba Mars ki tang kuntrada apunba khungang mapan sakholuki Baskandi Hari Mandapta Kaisam Bidapatina mifam mapo iduna pangthokiba mifamda lepna khibani hairi United Northeast Charitable Society UNECS na silangduna Singirbon Utum Lakai da pangthokiba ahanba Double Open Badminton Tournament disingani ga kunmanga loisinkre mana mathumsu yenthokre I Manjoy amasung L Ranjan gi teamna champion aduga TH Amit amasung N Aditya gi teamna runners up takhi tournament asigi best player gi mana W Nganthoibana phangki ahanba mana anisuba mana amadi best player gi mana adu mathang sitna M Gopal Singha retired teacher Singirbon GP member M Dharmendra amasung UNECS ki advisor Mutum Ranjit na kusinake next year the su hena prize adudagi di trophy aduga certificate na singba kaya singase ekoi trophy su hapakani aduga masigi matung da su amukamuk ekoi angang singi oiba junior level gi under 17 under 13 adugi su ekoi masitauna bagi hadna ekoi wari sanari Myanmar da thokiba jwar habagi thodokta sibagi masing hengalaktuna lising ani henkre mioi lising mari rom soktuna laikanari haina junta gi wangang loi aman phongdokre aduga mioi kaya hojik su thiba phangdre laibak sin bathungna awapa phongdok poina lakliba April tang taruk phawba piral tangkhai chingthaduna thamgani hairi mioi lak 33 hena leiriba khwaidigi hena sokalaba mandale saharda hojik su mioi kaya ama lambida yarektuna leinari asomda apikpa mioi lak amarom tamak leiba ithat leiba kamo oiriba tongada nongmaijing nimita hakiba 8.1 magnitude ki johar adugi matungda tsunami lakpa yai haina section waron lauthokiba adu amuk laklaroi haikre yuhar aduna leibak aduda achouba ateka kai amangata matu thoki de hairi Nungairaba pau yoga acupressure amadi physiotherapy gi matengna atomgi khwang naba khud haigatpa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laingana bagitamak ngasimak lengsin biragu senior consultant yoga acupressure and physiotherapy specialist in ortho and neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasar Assam Nongmaijing natabada nimit kudingi ayuki pung mapandagi nimidangi pung 3 phawba layengzari mobile number 8638078821 hariba number asida layengba lakpagi mangoinana appointment book tobinaba khanganjari
Wellcare Medicos Lakhipur Ward number 8 na makhal maka anaba kaya gidamak maming lairaba doctor singna layang bagi kudong saba bizari Dr. Yusuf F. Chaudhary MS nakong naton amadi khaunaw gi specialist amasung Dr. Rehena Sultana MD angang gi specialist Dr. Ani Asina nongmaijing kudingi numit yung pung tarani thoitigi layang gani Dr. C.H. Rakesh Singha MS Orthopedic Surgeon Sarugi Dr. Asina Thangse Kudingi Nungtil Pung Ahum Dagi Layangani Dr. Setam Bisas MS Dr. Asina Nungsang Gallbladder da Nunglaiba Khoirin Pomba Phimosis Paraphimosis na Chingbagi Layang Nanabagi Damak Numit Kudingi Ayuki Pung Nipan Dagi Mapan Pauba Aduga Nungtil Pung Ani Makai Dagi na Numitang Pung Mapan Pauba Layangani Dr. Bikram Bhuya Dentist PDS Jagi Dr. Asina Numit Kudingi Nungtul Gi Matamda Layangani Dr. Benjir Ahmad Loskorna Numit Kudingi Numitang Wairam Pung Taruk Dagi na Mapan Pauba Aduga Dr. Puspita Singhana Numit Kudingi Ayuki Pung Nipan Dagi na Mapan Pauba Aduga Nungtil Gi Pung Ani Makai Dagi Taruk Pauba Layangani Dr. Tribeni Haflongbar Clinical Physiotherapy Dr. Asina Sagol Sen Irayamasung Thangze Kudingi Nungtil Gi Pung Ani Dagi Layangani Akupa Marol Amadi Bukungi Damak Wellcare Medicos Lakhipur Ward number 8 ke mobile number 8134-835-398 number asida pau phawna bina bahari Energy Healing Center Rongpurda computer gi matenga anauba madi ariba anabasingbo computer gi matenga layong khangdokpuna layang bahusare computer gi matenga makal makhagi anabasingi report lawthokpuna haksangi awatpa machal kaya menkhananaba amadi supplement piduna naturopathy amadi magnetotherapy na layang bajaragani maruwaina nupigi laina sing I watpa angang khawgi laina angang odaba nupa singi phambi sonbagi laina prostate gland chawthokpa kidney amadi ising marigi anaba nung leiba sinus diabetes BP stroke paralysis nerve amadi brain gi anaba khwang naba khutang chikpa spondylitis phai chingba liver amadi chakhau gi anaba piles wakhal gi anaba tumba yadaba sor chimba gi laina sine chingba layang da yarakani loinana matam sangna hu chemba hidak charakpadagi side effect amadi hi da hu chemba toxin lairakpa I watpa gi anaba koktanaba amadi steam bath ki kudong saba leizare silchar Rongpur part 2 gi stone crusher manakta leiriba energy healing center da masimak gengsin biragu mangjongna appointment ki damak mobile number 9395-732-456 number asida call to birakna bakhangajari Chaliba chahi lising aniga kunmanga asida adomna mutual fund natraga SIP da karambada sel tungsinbana hena kanaba oigani haibagi matangda mamutana khangnanabagi damakta lam asida khang hairaba karam punsida mahaki mobile number 78964-96096 number asida WhatsApp ki kuthangda natraga call tobiduna mitailonda free advice lobinaba khangalagle panba yai Sel tungsimbagi lam asida mutual fund expert asi Guwahati da laiba mutual fund distribution gi Janasanchoy Finsep koba farm amagi co-founder ni loinana hairiba farm asiga chahi tara hena loinaduna laklaba misakni Disclaimer: Mutual fund investments are subject to market risks. Please read all scheme-related documents carefully. Aroibada maroiba pau amukhanna Sepak Takraw World Cup da saruk yarubi Priya amadi coach Bidumukibu taram nokre Manipuri Sahitya Parisar Assam na kumsi chahi gi tongan bahiram singda pigadaba mana phanglaba singi ming lauthokre Kendra Sarkar gi employee singi oiba Unified Pension Scheme UPS ngasidagi chanaba horagani Manipuri Guest House Konjing Laikai da Parisat ki mikhal gamari lainaba mifam pangthokre amasung Myanmar da thokiba yuar aduda sibami ki masing lising ani henkre Lakhipuronline YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi wenadi matang asida loijare